Thero joto chini media takhu rao no khakchangmo hambai yaphaih ou. Tini 29 September sari kchang wo sal Sukrobar. Are khe mi joto chini Tipra Motha ni warriors rao no kchaihmung. Chung Kanchanpur 60 constituency ni ong ye chung kchaih mchumo khe khnai yo 30 tarik September sal Sonibar strike no tui ye sisa chung press briefing ma khemo khe khnai ni je chini Tipra Motha bai khe strike hing remo abo no chung peaceful khe ye chung kaham khe ye violence ong ya mani, non violence bai khe kchang kchang khe chini strike no chung successful khe man panda wo kabomung joto no sakhouh ou, akhe khnai chini je chini strike chini abo ni panda khe chini Government of India no se chung chini Greater Tipraland ni dabi tui ye chung no dai di, dai di. Chini je Greater Tipraland ni chini dabi tongmo no chung no dai di success khe ri ma. Abo chini dabi aro tongmo khe chini joto chini Tripura wo tongnai chini Tiprasa rao thanng man panda wo abo dabi no chung no dai di. To ye ri man panda wo se chung strike khe ou, are khe mi chung khnai yo kuno keha pho, keha bai keha violence onglai ya mani. Abo no chung khnai ni 30 September strike no chung kaham khe peaceful khe ye santi babe yo chung joto no abo no chung kaham khe success khe man panda wo chung joto chini Tipra warriors, chini Tipra Motha ni takhu rao no joto no chini sara Tripura ni takhu rao no ang kchaihmung, kchaihmung ha ya ma kchaih ou joto chini takhu rao no khakchang ha.